Twebwe muri make turi mwa wa muvuduko canke mwa ya ntumbero yo kwiteza imbere. Ni ihangiro rya Kizigenza, nk'uko yadutegetse ati: "Banyamashengero," ati, "turifuza ko aya makorale yanyu acika amakoperative yo kwiteza imbere." Rero aca aratubwira muri make n'amashengero ari muri make, ati: "Turifuza yuko," ati, "ihangiro ryo kwiteza imbere, ukurima, ukorora, biba ibintu shingiro." Muri make twarabonye tuti ivy'ukurima, ukorora, ukugwiza imbuto, turakenera abahinga. Rero niyo mpamvu make rero yaciye yaga n'iri shyirahamwe FOMI. Turafisemo abahinga bazi ibyo kurima, ugufumbira, ukugwiza imbuto. Turanabegera tuti: "Mwodufasha?" Kuko turabona yuko ubonye, murabona ko n'agatasi ubu kaheze. Ni intumbero rero turi hano i Ngozi, mbere twahamagaye abarongozi b'amashengero, mbere turanashiramwo abarimyi, ni ukuvuga abagwiza mwimbu. Turabe ingene uyu mwasi twita ko ati ko ari uw'inzara, ubu bukene, ingene twomugwanya. Tunashimira iyi FOMI, kandi si ubwa mbere iduha aba bahinga babo. Nabo ati: "Reka tubatere intege, dutere intege make," ati, "tumenye ingene aba bantu babo bogwiza umwimbu, borima, botera imbere."